bos, tes kayu bayur ini. Dua ban kak. Sip. Mantap. Balik. Dah 13,5 kak. Sip. Kenapa 13,5? Ke atasan. Terus. Sip, lah. Kamu tak gending. Lah 13,5. 14 cm. 14. Di sini 13 sudah. Sip. Sip. Belajar. Tuh bos. 8 kak. 8 cm. Oh, iya. 8 cm. Iya. Ayo cepat. Turun kak. Terus. Ya bentar, pelan-pelan ini aja ya. Ya, nasib tarik. Wis. Hop. Kada. Mesin kada. Nggak usah. Lempar ya. Ya, sip lah, matiin lah. Yang nyoba itu saya dengar bubuk jalan yang nyoba munduran. Saya pemari ya nyoba. Ya mah ada kopi. Nyaman deh lah. Ini enak ini dah. Udah enak. Enak dah. Sudah siap kirim. Oh siap dah. Iya udah. Kapan aja dah. Tinggal ngubungin yang punya ini. Langsung.